Mantap tenan jadi ngopi heula kawan. Ikuy, Naogi. Ay, nila euy. Sini. Ay, hebat euy. Angkat nang coba lagi. Satu kedua. 4 bos. Acara buat ram. Sok, ngelarak bang. Aja mana ya nak? Ulu nak? Waduh, bagian hulu wae mana? Aduh. Nah, gimana bahaya hujan angin. Bahaya lah, menang sekiloan ya. Hujan. Bahaya hujan angin. Buka hujanan kantong wah. Udah aman kan kada. Marak curug. Spot naon ini kan sama? Palalangon ini. Mati mau itu loh, mana ngapati ini? Mana iya nya? Mengajar kena rakit. Siap. Lagi benah-benah ya. Apa aja ya? Tuh mabok dia. Lihat. Lagi benah-benah. Mudah-mudahan hasilnya banyak. Ada atuh. Poekeun. Lagi masang tenda ya. Di dia we dihanap tenda lagi ya. Kajian beh datar mah hanapna simpenan naon we. Wah, mang awi mang itu tuh. Ke tempat telah we nama tempat telah. Aduh, kena heula cai ya. Mas. Hah? Siap. Adel. Ngalapak. Guna ngalah. Si wagen nyair. Anak gila kawan. Kelaunan mah. Kalangan berarti. Joni udah mulai. Di spot Palalangon nih. Calincing. Asupnya calincing aja nih, cari tak. Masih benar-benar. Mas kenalan mas. Mangi hayam di mana eta? Leuweung. Mangi hayam leuweung si mas langsung dieksekusi. Aduh mantap diri carica ku jiwa cenah. Siap war carica. Woi. Mudunting tadi deh, nyelawang ka dieu weh. Ketalikeun kana luhur eta. Kale pesol.
Bedog. Bedog na dito. Sok sakit babat-babat na cuk. Guys, mantap. Nah, letik gitu aja. Tadi dia tangan letik mah. Jadi sayur kira ya. Ah, sok gantungkan ya. Yuk, menuju naon, Pak? Sekengeng, Cang. Aduh. Aduh. Masih benar-benar nih ya. Masih benar-benar. Oh, si Mas tuh menang manuk di mana, Mas? Manuk badag nih, weh. Enak kan? Rata eta badinya euy. Tadi dia jadi diuk jadi di tengguan teh bari mancing kena nih. Rata. Kecuali galian heula saya yang langsung lapar langsung. Hak we pasak heula. Wah, pejit nama kali pakai ieu ngabandu. Sawe ati jeung gurihna. Mama ada kopi dong, kopi naon? Wah, coba kopi ya, tak, Gi. Cap ya, kalau kopi cap. Halusnya, iya kan ya, sentarkan. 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 Oh, hukum bola sih ganti menyangkut. Sok ini, sok aja dia. Duaan. Aduh, berangkat atuh. Ada kucing. Woi, dapat tuh. Kang Joni dapat tuh. Nila. Wah, kade. Mantap. Di tadi diantep bener. Coba kali itu heula bieu. Strike pertama Kang Joni. Oh, Mas langsung asakeun Mas liwat Mas. Hah? Naon? Kapan ya? Tagan kan ya, bakery aja ditagan kan, Joni. Lauk tah. Lauk kan. Pada ke sisi ini lauk. Cacing Jon. Cemot. Kalau cacing, wah benar benang dua, weh. Sok lah panas-panas kadinya. Ada Pak Joni udah dapat dua. Wah, nyangkut di wae tuh. Nah, itu mah Kang Joni. Dibawa ke belah ditu gimana? Akan didinya. Ku cacing sawah Kang Joni ku ya. Cacing berem. Wah, strike euy. Aogi. Ai, nila euy. Sini. Ai, hebat euy. Opan. Aogi dapat euy. Cacingnya. Hah? Ya, pasakan ya. Tadinya we tah, anu hareup. Izin 5 udah. Iya, deung. Sok. Weh. Didinya diharap ulah gandeng teh ieu kasieunan ke belah dieu. Pak JB tah sok rada mijah teh. Itu belah kulon geus kengeng can. Si bapak sama si ibu tuh lagi liburan mancing sama.
Sama hukummu diterima nggak ya? Digantung. Ya, ditimbang itu lah. Hmm. Ditimbang. Jaga di sana ya, euy. Awan tilu ya. Naon? Eta jangan ini. Iya. Cok, mulai mulai mancing mulai. Jadi sudah dua euy. Iya ini semua. Iya. Cok, tidak. Oh, udah. Hah? Lagi ke belakang itu. Karena dekat itu. Heeh, enggak ada lagi. Ayo panah kene. Buat ini. Gede. Ini sedang sih. Itu dia. Tuh. Tenang tung. Tuh. Yang kelak tuh. Sok. Masih ya. Bandul sama. Oh, dikaharapkeun borat teh ieu na teu Make dicicing. ieu. Hah? Nangan awi ke make awi. Oh, ieu na bang borat nya. Itu make awi hareupeuna. Ada Dicicing? punya bisa cicing. Oh, Terus nya. amat tuh make regang. Oh, bener. Jangan yang regang ya, tata regang enggak. Naon aja naon aja. Regang tanya. Cepet aja turun ya. Itu Bandul tuh deket kantong. Berapa payun bah kan? Hareup terus teh. Sama ieu da. Ada bedog. Ini. Baik masih singan. Oh, aku berapa pas channel lah. Megeg. Anu gede malah. Tadi kopi hiji, Mas. Ayo, Mas. Dah kopi dah kali. Kita syuk bawa kopi ke dia lah. Awa budai. Ah tadi tuh, oh di nyana gurang tadi mau di warung. Emang mau hijau mah? Oh. Emang. Iya ya, udah ya. Eta. Aji itu bo. Aji sedek ngelok. Gas na ka poe eta mah ka poe. Deket teuing cenah di. Nyimpenna deket teuing. Kopi ya aduh. Bayak hiji gas nomornya. Lengan. Da mun kana di imah di kaitkeun kan jadi kajen. Jadi langsung ti. Kantong Itu dibungkus make koran, bungkus sama koran tinggal mukaan gitu. Jadi mau lilang adang danan gitu. Mun kayak gitu, mun kayak orang gitu kan. Ya. Kalian ke koran gitu mau sama apa boleh. Bungkus. Jadi pas kali itu kali langsung tekudu nalian langsung ber. Waduh. Oh sih. Lagi kerja mana? Belum dapat guys. Jong guys, jong.
Kalau melengkung. Udah mas, si mas kena nih. Hah? Baik dah. Lain dihajar cuma mah ada insiden. Tuh mau ke Suluh we dah di jamu gas itu meureun. Terus ting susah penarian lah. Masuk nih, Cok. Masih. Kenapa? Ya. Aduh. Tadi dia di Indonesia orangnya ya, jadi genahan. Karunya kepanasan. Nah, baik tadi dia belah dia ya. Diganyal apa? Diganyal cenah ya, ngawi dah. Kapoe ya mah sudah. Nah, ya dia yuk belah dia bawa ke dia. Ini panas. Bahaya beak gas orang ke Suluh. Coba Suluh ya. Ini lipatin karena naonnya ada di tempat ini tinggal sibuk. Oh, yang narik namun nih hal-hal jarang. Ta tinggal sibuk teh ya nah lauk mah. Lukut terus gitu lukut aya deh. Oh, tapi nanti naiknya naik kan lauk ketemu paman itu mah jadi mencari. mau lu cari cimur apa? Ketebak. Oh, atuh. Nah, seberapa menit sih mas? Ini oh genahan lah. Oh, Aslinya mah seberapa menit sih orang mesen? Nah, itu kacamata namanya. Mati suhu. Mati say. Oh, aslinya genahan lah. Aduh. Oh, aduh masih genahan kieu ya tuku mua. ya lu. Ah ya kaciri itu beureum. Kacamata tembus panang ya. Tuku mua geus genahan kitu eta dah. Tinggal disangutna. Tuh. Masak tahu. Liwatnya sudah matang. Baru dapat 3 ya. Oh, siapa mah euy. Wah, balik wae. Wah, badera, Wak. Tinggal di video meureun. Oh, dari ini. Kemana ke Joni ini kemana aja? Oh, karep nah gitu. Lama John. Wah, yuk menang euy. Menang ngait. Eta wa, aduh teh si Wah tinggal itu gede gitu Wah. Mau tuh. Baru? Oh, Naik. nah hanya. Oh, tama laukna keur hari Minggu pelesiran. Keur jalan-jalan laukna. Wadahna euy, ada luputna. Brak, ember mana, Brak?
Angger? Kalung mo dia. Ay, provoke. Wow, hano orang kena rakit pinah itu. Lain eueuhan ieu mah sebenarnya. Tedaekeun da lauk nama eta cing kala layar ieu. Kala layang gitu, bareureum. Nah, anak karek jam 8 ge acan ieu teh. Engke lauk mah nyingana jam 10-an. Mesti kene wareg kene cenah ya mah. Si ibu daekan turun. Si ibu daekan turun. Benar salah labar itu Kang Usyuk. Nyangut lagi rada telat oge sabar we ditungguan. Bari ngadaguan liwat pan. Ngadaguan ieu asak liwat. Ngertan jengkol Mas. Wah, ieu aja bari carica ayam kampung. Iya, merah mege ge. Wah, menang, Wak. Menang hiji tadi menang nyair. Ikannya belum lapar. Kan naik deh, Jon. Bukan. Masak ayam ya. Hai. Gerinih nih, ini ayam kampung nih. Ada goreng garing mantap kawan lah. Kamu lihat yang ayamnya ngora. Nanti kita jengkol goreng sama tahu tempe. Biarpun tak menang, yang penting senang lah sambil buat ram gini mana megek ya. Kelapa belit ya so kira benangkeun atuh duh kira disangutnya mana lauk teh tuh lauk mah ada kawan tuh langsung untuk terdaekeun nyangut hare-hare Bandung di kali. itu kedeng 4 bos. Siap ya, asaan mah. Suku hayap. Anjing kan hipur Aduh, mantap. Aduh, tuh. Kita buat ram dulu ya. Húp lang nổ ba húp. Payung nó bawa lah. Pak Aman menang euy. Beureum mah. Wes, alhamdulillah dapat si merah euy. Pak Aman.
Si merah sok geraha nyiran atau koja teh darat wae. Ikan. Aduh, ikannya di sini dekat tuh kokomo di depan. Yaan? Wah, strike me euy. Di sisi mana? Ini lah wah sedangnya kira-kira malah. Detik oke. Kan hijikeun lah. Nila. Ya mau mas? Mana bilang pasangkan mat? Duh ikan Dijit. udah matang. Jempol kurang jempol. Aduh. Wah, garing kayaknya Pak. Siapa? Sepengen pemandangan aja sih saya itu. Karena YouTube mah halus. Jangan lagi sama ya. Susu kemana? Wah. Lapar Nang berencana lah. Terong. Bangus sih masih kan terong. bener lapar ya Mak. Cengek makan nusuk. Aduh, ngena we memeng. Him. Ya. Aduh. Ya barang tinggal ngarujak euy. Naon dia pan ka dia segala ieu. Kunaon emang ngasup. Enggak. Acara botram. Sarong maaf mah. Gimana? Sok, cingwararek doang. Kajebe mana ya nak? Uluna. Si waduh. Waduh bagian hulu wae mana kajebe mah. Aduh. Halo. Itu bagian. Ji, tambah lagi. Ji, kang cang ka dieu. Turuan. Kagehan euy. Wes, kang jane hok siap. Sing wareg kale. Yuk, yuk. Akuarium. Oh, cuma lokal sama. Kayak kaburang nakeun jeung mah. Ulang bari ngagoler lah kitu mah. Bermau itu. Kanan.
panjang. Oh nya. Nah tempatnya Hegarnya. Jalan ke mana tuh? Lurus tadi. Oh nyari. Mau jalan sama. Lo balik ke laut apa halep kan? Suka dari kulit makan gitu. Taruh kan? Diliwatan ya. Tapi itu namanya. Ini bayarkan kata kiruman. Halo. Ini bayarkan. Sama lima. Tuh gue kan. Oh, masih betulnya. Ajan. Kain ini lah boleh. Jangan terbiak bisa season kedua. Inilah katanya. Season kedua ya asin. Biasa kayaknya. Tahu tak? Di gedeannya liwatnya. 15 orang berarti dan 60 apa jelema gitu. Orang 10. Oh, deman. Tuh berewe pangalasin tano tukang rakit. Oh, si ibunya tadi di situ. Nah, ibu biar. Oh, baik. Gimana? Lama sih, Be. Mas mau main mas? Banyak. Jelas ya, belum tahu. Mata aku tahu. Kali gula ikan kira. Tapi mun di adaan pisan mah awet. Sama nih mah. Bisa beres sama teh langsung disujuk, we. Bener apa nate? Beda di cai mah cacangan karek jam 10. Udah encan itu. Encan geuyeung disari kawe anu teh mah bener lapangan teh ieu mah. Dikasih-kasihkannya gue ceng teh pada. Imas kan bener masaknya. Sok yang mana aja. Ya. Tuh, ambil naik kan ya? Berapa dua? Yang itu kayaknya. Temet. Oh, jangan nih, Wak. Oh, boleh tangan naon, Wak. Ayo tenang mal nyupiran ya, Wak. Di Bandung aku ya ku tulang. Anjir kira. Mau, Pak? Lihat. Terus. Mana? Ki, yang mana, Ki? Wah. Weh, kang ieu Bawa. Jangan. Laukanya. si lauk teh lapareun urang nu lapareun. Aku tahu tah, saya tahu. JB euy kade tuh. Iya. Be, campur lauk, Be. Jengkol kan jengkol tuh. Saya kebasan. Ya tuh. Ini langsung. Kait kan? Kait. Kait. Susana dipakai sare uci. Naon? Aduh. Langsung bener euy sian mah euy. Ya, hasil parah beula mah. Piring aman piring. Dekat tengah. Ah, si Kenjon mau eta kalau disebut akang gitu. Ya, Kalau gede kan liwat. Gede akang apa? Wah, unya eta. Ai mana dirinya? Oh, ini ya. Ang Pak. Sana mah ni. Jon. Asal mau gede kan dia aja gedean. Isi lobaan gitu. Biasa kan itu. Ribet nih. berang. Aku udah gemih kayaknya. Rujak ah.
Sambal kerungan itu udah dulu. Amal deui mas atuh. Baik, Pak. Ini menang uang gitu. Warna parah. Kenapa yang ngarujak kayak tuh? Ganas. Alhamdulillah. Amin. Sama Dik, Mang. Yo. Aman. Anjir. Bener euy. Pedas dahar mah. Dia bawa sok kalem pangala ka dia da amal lepas, Mas. Lauk apa eta? Bae lah. Tato ge. Lauk tato ka dia bawa lauk tato ka dia. Tato ge kan akuarium kan. Wah, som. Lohan mah. Hah? Lohan. Lohan. Akuarium kan. Ade lah. Kehidupan tah. Nah, abari lempang menang gitu anu cicing teh menang euy. Pos mang ijal. Gosong. Halus na akuarium. Oh anjir jejerna euy hade. Dua bener sih Bang Enan mana sih turunan ieu Aki saha mana? Rahman bos. Aki Rahman Bos. Buka jampena euy halus. Balik teh ke menang 11 koma digoreng kali. Jadi Aduh, tatang hade tang euy. Pemandangan anak tuh. Pacekas gitu. pemandangan indah. Dan ngalat tomang. Anu ngait eceng. Heeh. Nah, rujak kanas sama bonteng timun bengkuang segar jam 11 nih makan rujak. Kernaon itunya? Ningrai ya, Ceng? Mancing dia. Rujak lah ya. Joni itu goroan Joni itu. Rujak. Nah. Nah, buka. Ganas. Mantap ya mah ya lu. Auk mengen ngadahar orang belang dahar lah. Lala. Segar. Ya kan lagi. Sana ada ini tuh. Lagi. Menang naon, Sup? Baru ini mah. Teri.
Asin tritok. Menang teri cuy. Lumayan ada. Tuh kayaknya bawa ada itu mau di mama udah gitu kira. Duet. Lautan eceng, lautan eceng. Nah, gimana bahaya hujan. Hujan angin. Bahaya harus menang sekiloan ya. Hujan. Aduh, bahaya hujan angin. Buka hujanan kantong oi. Udah aman kan kadang. Marak curuban ku terpah. Hujanan ya kantong. Cukup aman kan. Sok turuban tak eta mah. Beres-beres ya. Berhubung seret eceng lokasinya lapaknya kita beres-beres. Ikannya dapat segini nih lumayan, walaupun kecil-kecil juga ada hasil.